Soumis l'assaut souffert par la ville assiégée, et toujours dans la crainte amèrement plongé, laissé pour successeur du trône des Césars, faisant pâlir le ciel, suant sur les remparts, arbitre souverain, peste des républiques, insolent coroner remuant vos reliques, du ravin partiel à l'égastérion, du déclin pluvieux qui tourmente Albion, jusqu'aux flots ensouffrés que roule le Ténare, fantôme solitaire ou sauvage Tartare. Par vos temples d'airain aux faux dieux dédiés, fisc avare ou consul dans ces temps foudroyés, dociles à ma voix, traînards ou mauvais maîtres, rien ne peut m'échapper, car j'embrasse tout l'être. Ne misez point dès lors, hypocrite confus, sur le secret espoir d'en être un jour exclu. Car de tous vos chaos d'angoisses et d'alarmes, il n'est rien d'impossible à l'effort de mes armes. J'irai frapper la main des révolutions, et je vous soumettrai au fer des torsions. Moi, scorpion céleste et fléau d'Angleterre, entretenant d'un coup ce colossal mystère, j'exposerai aux cieux, comme il convient au fort, les colliers rassemblant vos orbites de mort. Tout m'est assujetti, le poison des furies, l'infidèle Alidor, l'aigle des Asturies, les démons intendants des antres stygieux, les autans irrités, les sorts injurieux, les jeux et les repas, les évasions fières, les forfaits, les tributs parmi les hautes sphères, les soins des vêtements et les escoffillons, l'hydre au repli rampant, tyran des nations, le fastueux Paris dont le soleil s'exude et qui s'étale en vain dans sa merveille absurde, les paroles de miel sur les balcons dorés, les volages d'amour aux gouffres ignorés, les noires trahisons, les ardentes querelles, les meurtres, les viols, aux reflets d'Albarel, les mets au timbre d'or, les pleurs fallacieux, et Ève après le serpent, les siècles oublieux, les ébats lambrissés dont la vague flamboie, aspirant au néant vers qui la mort m'envoie, les flots empoisonnés qui vomirent au jour les vaisseaux convulsifs du dangereux séjour, le cachot sépulcral, le servidumbre obscène, les épais tourbillons dans l'urne de la Seine, le givre séculaire aux bouches des fléaux, les constellations et leurs muets chaos, la tétrade sinistre et les épais brantômes, les blafards de rougeur au flanc des chrysostomes, l'oclocratie en proie au vieux roi d'Orient, les diadèmes d'or de votre âme priant, et tout ce que l'enfer formant et rend fertile, vous illustrez sans point dans sa course inutile. Tels des sots envieux et fiers d'un vain fracas, quels que soient vos plaisirs, vous n'échapperez pas. Chacun riposte, court, se relève et soupire, et semble m'échapper, mais tant plus il s'empire dans son obscur bourbier à l'errante vapeur qui contre tout précepte est mobile et trompeur. Le genre humain, prêchant l'indépendance altière, est vaincu par degrés dans sa propre matière, et ne comprenant pas qu'il m'abrite en son sein, en croyant me chasser, souffle dans son bucsin. L'élan primordial tourne en accoutumance pour être le hochet d'une sombre démence qui de son joug impur poursuit les visions du soleil de cristal de ses illusions. Oh, vivant, enivré des strideurs du cortège, vous n'êtes point des dieux qu'un ciel juste protège, ni des sages enclins à quelque air vieillot, mais pour sûr des niais narguants, des idiots. L'infamie à vos fronts vous tient lieu de conduite, et par votre illusoire et misérable fuite hurle le centre de tout. Dans leur folle rumeur, vos enfants déjetés et conçus par rumeur. Dans mes fumants déserts étreints à la surface, ils respirent dès lors leur linceul de glace, et mon éclair grandit dans leurs yeux effrayés que cerne la terreur d'être un jour les broyés. Je suis
la fin de tout. Le pourquoi des entraves, je détruirai le temple avec ses architraves, et vos soupirs d'hymen, soleil de Messidor, jusqu'au dernier rayon de ces fluides d'or. La dénudation m'est toujours plus aisée. Dans l'empire du mal où les ires d'Erzé, toujours ma connaissance égale à mon pouvoir, et vos trépignements ne sauront m'émouvoir. Je suis terreur de l'air, l'orbe muet des astres, et le sol engourdi des épiques désastres. Je démuselle autant les vents par millions, que je verse à ma soif la sueur des lions. J'en serre la bonté de vos cœurs léthargiques, que la jusée mutile en ses traits énergiques, et mes acharnements, impérieux besoins, au nez des dieux menteurs suppriment les témoins. Que m'importent vos cris, courant dans les nuits fauves, tout d'avance est perdu, futur squelette chauve. Vous dont le triple égo se consume à jouir, et qui prétendez vivre en voulant éblouir, je lancerai sur vous tous les feux de la honte, et vos corps sembleront des chaudières de fonte, plus vifs entre les morts sous le joug d'une loi dont l'espace enivré ne renferme que moi. Oui, l'atome n'est rien qu'un redoutable gouffre cyclopéen des cuirasses du soufre, et pour me renier sans trouble, sans chaos, le mensonge a conquis la moelle de vos os. Mais je renais toujours sous mille aspects difformes, mieux que l'hydre au sang d'art, qui par ses troncs énormes surpasse les sommets du globe souverain, où chacun soigne et perd ses jours qu'il croit d'airain. Je peux aussi, planant loin des monts formidables, longtemps martyriser vos songes insondables, et de vos noirs sénats empreints d'aridité, voir la bêtise unie à la fatuité. La mort n'est devant moi qu'une écharpe de gloire, grâce à qui le poète a pris rang dans l'histoire, tel l'émail d'une fleur au crépuscule ému, par l'inerte sommeil dans la terre promue. Je suis plus redoutable, et mes gerbes brandies embrassent par milliers leur meute d'incendie. Sous le feu des damnés, l'honneur essentiel de mon chaudron d'airain sort pestilentiel. Je suis votre dorure et vos moments d'extase qui s'en viennent sitôt tarir au fond du vase, et sous ma main de fer, les hurleurs du berceau sont soumis et tondus, ainsi qu'un frêle agneau. L'escalier du bonheur les voue aux gémonies, aux angoisses sans nombre, aux spasmes d'agonie, qui font que ce séjour en ces mers indomptées est bien plus désastreux qu'on aime à le compter. Rien n'arrête et n'enfreint l'air vicié du monde. En vantant ses attraits, la mer engloutit l'onde. La larme est sous le rire, et vers le noir galpon, au soleil éclipsé, l'air ténébreux répond. Le monde en retentit jusqu'au fort de ses rues, égout sordide où glissent les foules accrues, et tout ce qui vit erre et dort sans coup férir, en se croyant sauvé commence à dépérir. La démolition, voilà ma lime sourde, mon étroit diamètre égal à l'ombre lourde où s'ouvre un pêle-mêle obscur en fiction sur toutes les hideurs de la création. L'aspect de ce séjour au vide immesurable que l'instinct du désir trompe et fait misérable te presse, homme distrait, qui, courant exposé, ne discerne l'écueil où tu viens te briser. Vain enfant du loisir où veille la démence, orgueilleux, ton train n'est que ma transhumance, et tes soins achevés sont mon point de départ, sous les haillons hideux de l'aveugle hasard. De mes lieux sont bannis l'espoir et les délices, et tes vœux imprudents sont mes plus sûrs indices. Je sers d'illusion au revers festonnant, et je frappe et j'étreins le bras du Dieu tonnant.
Ou crois-tu donc pouvoir, plein d'un dernier mirage, ainsi que le pilote échappé du naufrage, te soustraire à l'empire en arguant l'algazil et ne jamais goûter au pain noir de l'exil? Pour avoir dénié ma convulsion sombre, de tes plaisirs bruyants tu ne poursuis que l'ombre, la liesse et l'ennui se mêlent à tes poux, et tu viens du bonheur ouvrir la cage à fous. Triste enfant du néant, aux pentes infécondes, dont les jeux épais du plâtre, les moissons blondes, face aux axes brûlants de l'infernal poids, ton humanisme gourd ne saura d'aucun poids. Le fatal souvenir de ton âme ébréchée est la froide momie atroce et desséchée. Défaut bien que tu perds à l'horizon peu sûr qu'entretient son orgueil dans le mouvant azur. Des typhons aux 100 bras jusqu'aux nuits des pilotes, la nature me dit témoin des noirs îlotes. Voyez cet insensé plein du tribut fatal, de son bonheur paisible il croit marcher légal, mais souffre condamné par ce fait qu'il est homme, et n'est aux yeux d'autrui qu'une bête de somme. L'égoïsme solide aux apports triomphants est toujours supplanté par l'amour des enfants, dont les aspects affreux saignent leur dard vivace, et l'immense néant niche dans ses crevasses. Ses gestes sont d'autant plus vifs et soucieux que l'effroi de la mort respire dans ses yeux. Esclave de tes sens, le coupable murmure te dicte de saisir en vain la grappe mûre près de l'abîme fourbe, affreux torrentiel, où s'asservit le Dieu si providentiel. Quelle que soit des jours l'atmosphère ambiante, sous toute certitude âpre et stupéfiante, les tonnerres dont te ploiera ma volonté défendent du Très-Haut l'horrible majesté. Comme un vol de comète en son ardeur rivale, à mes rudes assauts, il n'est point d'intervalle, et mes urnes grinçant sous les ennuis cruels, à défaut de loisir, versent des mots réels. Le pâle genre humain, cherchant la résistance, d'un sourire niais, veut flatter l'existence, et se perdant lui-même à s'étendre et courir, dans le tumulte abject vient céder à mourir. Dupes et charlatans, informent le plébécule, se plaisent à nourrir leurs fables ridicules, et croupissent fiévreux sous l'or des potentats, dont l'anarchie endiable les noirs attentats. Au debout de l'Europe et sur la terre aulique, loin des divins attraits du zèle apostolique, leurs mines, leurs charbons et leurs chemins de fer ont élargi pour moi la route de l'enfer. De vers les suintements insultés par la ronce, ils craignent de devoir affronter ma réponse et découvrir soudain, plein d'un hymne avili, dans quel mépris les tiens l'indifférent oublie. Car leur siècle bavard en proie au masochisme survit en ravalant le fiel de son cynisme, et ses frustrations de par leurs flots bourbeux que la foudre a frappés tremblent comme des bœufs. Devant le froid, la faim, l'horreur des casemates, comme une épave inerte aux glorieux stigmates, la désolation du sombre esprit humain est ma pierre de touche et ma puissante main. Aux germes des vertus, à ras des moissons fausses, les noms baignés de pleurs sur le marbre des fosses sont de l'inanité les mutuels retours à qui rien ne répond, car tous les dieux sont sourds. Quiconque peint son rêve ou le couvre d'un lange, sans ramper sur son front ma hideuse phalange. Et son vague entretien connu des pugilats se chauffe à la lueur de mes propres éclats. Des archipels d'opale à l'énorme Solim, le rail des nations se détire et s'élime, et sa langue d'aspic sans but et sans raison ne peut guérir les maux que lui fait son poison. La foule et des humains, étant sa propre embûche, s'irrite et se consume et se navre et trébuche. Fuyez donc le bon sens, objet de mon mépris, mais pour l'immensité, qu'êtes-vous à ce prix?
Votre erreur même étreint la mer envahissante, qui se croit un empire et roule incandescente, sans savoir que sa force est un point lumineux, qu'absorbent les soupirs du ciel vertigineux. Ce monde est un désert que votre masse encombre, et le stérile appui précède le décombre, plus rapide 100 fois que l'infini des cieux, et que vos yeux fixés sur des millions d'yeux. Oscillant par degrés dans sa forme inhérente, de votre amour aveugle à votre âme ignorante, l'inéluctable fin que l'aigle seul perçoit n'est que le démenti que tout mortel reçoit. Dans sa prétention de vivre sans entrave, et fait de moi le but au funèbre margrave, quand chacun court se hâte et devient lâche et vil, en croyant grandir l'homme et l'atome civil. Tout est à moi, l'angoisse à l'amour est liée, le secours vous trahit et l'âme humiliée semble un vague abandon des stériles regrets et des rêves d'enfants apôtres du progrès. De mon bal effréné la tendresse première plonge au gouffre béant et sa pâle lumière aux ruines fidèles et fidèles à sa fleur. Fuit les cœurs qu'elle enchaîne au creuset du malheur.